Avancez, cher Sifer. Quel bon vent vous amène? Vous faites triste mine. Avez-vous quelque peine? Pourquoi donc? Que nenni? Je suis fort jovial. Comment ne le serait-on point à votre bal? Je vous en remercie. Non, si je viens vers vous, ce n'est point, mon ami, des délices si doux et des feux lumineux de ce vaste palais dont je désirerais à présent vous parler. Un tout autre sujet, mamie, me préoccupe, sur lequel, à mon sens, vous n'êtes pas si dupe. Quelle galimatia! C'est rude pour vous suivre. Parlez-moi sans détour. Allez, veuillez poursuivre. Je m'en vais avec vous être franc et sincère. Les liens tissés d'antan, aujourd'hui, se desserrent. L'amour donne des ailes? Il est pour moi contrainte, et je ne souffre plus votre étouffante étreinte. L'amour qu'à votre endroit jadis j'ai pu vouer n'était point débordant, faut-il vous l'avouer. Loin de la passion qui ronge les entrailles, tout juste une flamèche, à peine un feu de paille. Mais lorsque je vous vis, vilaine, certes pas, alors j'ai succombé, faible, mais à culpa. Et depuis cet instant ma faiblesse persiste, je vous cède en tout point et jamais ne résiste. J'aurais dû sur le champ repousser vos avances. Maintenant j'en pâtis, cruelle pénitence. Ce n'est point un plaisir délicat et subtil que de temporiser vos humeurs versatiles. Dès lors, vous entendez qu'il me faille, au plus tôt, sortir de ce carcan, desserrer votre étau. Car vous êtes, mamie de surcroît possessive, et je ne souffre plus d'avoir l'âme captive. Ce soir, le dernier nœud de vos raies a cédé. Pour ma part, j'ai fini. Ah, je m'y attendais. Monsieur joue le martyr et les saints innocents. Ne parlez point ainsi. C'est grotesque, indécent. Car il est trop aisé de cueillir une rose, de se gaver du miel que la fleur vous propose jusqu'à ne plus vouloir de ses sucs, écœurer et jeter celle-ci n'ayant plus d'intérêt, pour conserver enfin l'unique souvenir des épines pointues qui vous ont fait souffrir. De vos bons sentiments, si j'ai pu présumer, il les faut, mon ami, à présent assumer. M'aviez-vous accordé votre consentement? Je vous l'ai bien donné, j'étais alors dément. Comment donc pouvez-vous divaguer de la sorte? C'est pourtant bel et bien le fardeau que je porte. Chaque fois qu'impuissant je vous cédais un peu, je descendais plus bas dans l'enfer et ses feux, livrant mon propre sort à votre volonté, brûlant dans ce brasier toutes mes facultés. Pour conclure, entendez de cet amour terni qu'il me faille au plus tôt abréger l'agonie. Adieu ma bonne amie, mes sentiments sont morts, je n'ai point de regrets ni même de remords. Si les vôtres sont morts, les miens sont plus tenaces. Ma flamme est vigoureuse et la vôtre fugace, mais je vous avouerai que j'ai peine à vous croire. Il subsiste toujours l'étincelle d'espoir dans un feu qu'on croyait à tout jamais éteint, qui peut le raviver au moment opportun. Sous l'ardente poussée, toujours plus il croîtra et bientôt sera-t-elle un soleil d'Asmara. Ne vous efforcez point de faire miroiter un bonheur impossible auquel j'ai pu goûter. Vous devez oublier leurres et artifices qui ne pourront en rien rétablir mon supplice. Vous le prenez ainsi, mais malgré vos ardeurs, vous resterez à moi. Dame, un peu de pudeur. Point ne sert de rugir comme un petit lion. Je me sens de mater votre rébellion. Et qu'à cela ne tienne, il est bien plus grisant de devoir conquérir un cœur si résistant. Dussiez-vous faussement demeurer désinvolte, je saurais rabrouer vos accents de révolte. À nouveau, mon ami, vous allez abdiquer, obligé, malgré vous, de faillir, d'obliquer. Car vous n'ignorez point que je suis la plus forte à ce jeu d'endurance, et sur vous, je l'emporte. J'en viens à constater par ces propos légers et fats que vous n'avez aucunement changé. Toujours égale à vous, pédante et suffisante, pourtant votre défaite est sévère et cuisante. Cessez, je vous en prie, ces sursauts inutiles, vos aspirations sont désormais futiles. Vous reviendrez vers moi, Sifer, je vous le jure. Je puis donc exulter, ce serment me rassure. Adieu, adieu, mignonne, il est temps de m'enfuir. Notre amour affaissé ne peut se reconstruire. Vous l'avez lézardé, acharné destructeur, inscrivant une plaie à jamais dans mon cœur. Pourquoi vous tourmenter? Tantôt votre blessure sera cicatrisée, croyez-moi, j'en suis sûr. Mais avant de partir, vous laissant en recluse, je vous prierai, mamie, d'accepter mes excuses. Non point que je regrette à présent ce discours, mais de l'avoir tenu simplement à ce jour. Veuillez bien pardonner cette indélicatesse qui, à votre soirée, colporte la tristesse. Or, bien que douloureuse, elle était nécessaire. Vous serez désormais mon premier adversaire. Si vous fûtes jadis un ami attentif, je ne vous savais point si pleutre et si rétif. Sachez qu'à votre endroit j'ai eu tant de scrupules. Combien je m'en voudrais d'être à ce point crédule. Oubliez par pitié cette vaine amourette. Pardonnez-moi encore de gâcher votre fête. Pour tenter de gagner votre miséricorde, puis-je avec vous danser? Bien soit, je vous l'accorde. Oh, ne vous forcez point. Avant d'ouvrir la guerre, j'accepte volontiers cette offre cavalière.